Can Yaman, cuya fama se extendió por todo el mundo, se instaló en Italia cuando recibió una oferta para el papel principal en la serie Sandokan en Italia. Hace más de un año, la actriz vivía en este país. El rodaje de la serie de televisión Viola Come Il Mare se completó hace mucho tiempo. El guapo actor que obtuvo ingresos considerables con los proyectos en los que participó en el país y la venta de perfumes que llevan su nombre, estableció una organización benéfica llamada Can Yaman for Children. Can Yaman, quien tomó esta decisión después de visitar el servicio de niños policlínico Humberto y en el verano de 2021, afirma que decidió tomar una iniciativa de este tipo para ayudar y apoyar a los niños pediátricos y en desarrollo. El guapo actor fundó una organización benéfica llamada Can Yaman para niños. Can Yaman, quien tomó esta decisión luego de visitar el servicio de pediatría policlínico Humberto y en el verano de 2021, afirma que se decidió por tal iniciativa para ayudar y apoyar a los niños en pediatría y en edad de desarrollo. Y la donación que hizo es una bendición. Para nosotros y el exitoso actor dijo lo siguiente sobre su ayuda, me sorprendió mucho ver que las incubadoras en casi todos los hospitales de Turquía son limitadas en número en Italia. Lo primero que quise hacer fue proporcionar estas incubadoras para bebés a través de la asociación que fundé. Como turco en Italia, me enorgullece a mí y a mi país poder brindar tal ayuda. Además, Khan Yaman fue a Santa Cruz de Suyarno el viernes 22 de abril de 2022, en el Día de la Tierra, y plantó árboles para el futuro con los niños ucranianos devastados por la guerra.